Pjesma o šlemu. Našao sam šlem mrtav u livadi, jutros kad su trave bile na paradi. Gdje je sad njegova glava, šleme? Je li joj teško ili lako vrijeme? Trave se vidjeh stroje u redove, ko će koga brže da prozove. Kako dijele vlati boju oka. Koliko koljena zemlja je duboka. Kojim već cvjetovima što se klate iz tvojih očiju nikne, brate. Da li to sad iz kalibra trava, govor tvoj se čuje i lice vaskrsava. Šlem sunca, šlem kiše, šlem zaborava. U glavi mi se tišina prestrojava. Biće višanja, kaže mi proljeće. U glave nam nišani cvijeće. Stihovi Momčila Paraušića, mog profesora filozofije Pančevačke gimnazije, moja malenkost čitala Radislava Bokša.